sa dagat kasi birthday ko ngayon. Oh. Oh. Pauwi na kami guys. Ang dami namin kuha. Sulit yung pupunta namin dito. Tipid sa gasolina. Kasi uwi agad. Amo lag-lag ra gini guys. Kay wa may handa. So naligo na migdagat. Pero wa man basa mong okay karon pa men. Ayan si Jojo. Yung asawa ko na magwapo. Gwapo ilampos guys. Hala. Hi guys, welcome to my vlog. Another woman. Tagal ya. Wah. Nang rickshaw guys. Anak din na siya. Hi guys! Welcome to my vlog!